Şaxê lêpirsîna tawanan ya Hêzên Ewlekariyê Hundirîn li parêzgeha Hesekê du bazirganên çekên bê ruxsetkirî li Qamişlo girtin. Piştî şopandinê her du bazirgan di operasyoneke taybet de hatin girtin. Operasyon di çarçoveya peydakirina hewldoreke ewle de pêk hat. Bi vî awayî asayîşê dîmenê beşeke ji mikurhatinê her du sûcdaran belav kir. قبل سنتين اعرف ريباز عرض علي دقلي عرض علي انه في عندي مسدسات بدك ابعتلك قلتله تمام بعتلي بعته من كوباني بحصاده. رجع عرف انه انا ببيع مسدسات هون دقلي قال لي في شبين من عموده بدهم سلاح قلت تمام ما في مشكله. Rabû min got va hevalekî me heye ji Dirbêsiyê ye ew jî. Wê çaxê ez pêr şexilîm min got Enes va hinek hene wê rajin defakê ji min te. Got temam tiştek nabe. ثاني يوم توعدنا الساعة 10 نشوف بعض الساعة 10 بالليل. Hatin dû me em çûn Dirbêsiyê, sariya Dirbêsiyê ber mezbeha Baran. Li wê derê çû demançe anîn esas em qita biselmînin ew bi diwan. طلعت قدامهم على اساس اني راح يجوا عندي على البيت قالوا خيو ما نقدر نجي قالوا جيب القطع ونسلمك ونستلم قلت تمام. لعند الشباب روح شال قطعة ودانا على التاكسي انا ضليت الاسايش هي كمان طوقت التاكسي كامل شالوا.